Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang, di bagasan tingki on, hata ni Debata na laho tolhas tu hita saluhutna hinaholonganna, i ma na tarsurat di Poda ni Raja Salomo, bindu 6, mamungka sian ayat 6, jala marhaujungan di ayat 11. Songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Laho ma ho ale sigurba ulu marsiajar tu porhis, parateatehon ma angka dalanna asa marbisuk ho. Nang so adong di ibana induk manang partogi manang pangarajai. Sai dipadiri do bohalna di partaonan logo ni ari. Dipapungupungu do sipanganonna di hamamasa ni gotilon. Sadia leleng on modommodom ho ale sigurba ulu? Sadihari pe ho hehe sian podomanmon? Otik nari modom, otik nari mondokondok, otik nari mangunsimpu tangan, laos peak modom nimmu. Jadi ro ma hapogosonmu songon halak panamun, jala haraparonmu songon halak parlombulombu. I do sahatna. Damang dainang, tung mansai godang do ganup nasa poda di ganup nasa parngoluonta on. Lumobi ma di hita halak Batak. Adong do poda na pinasahat ni natuatua tu angka sundut na umposo, na mandok, mata guru roha sisean. Marhitehite poda i diajari do hita asa marsiajar tu ganup nasa na masa, manang nasa na adong di humaliangta. Laos taputihi sian ganup nasa na masa i angka parsiajaran manang mutiha na arga, na gabe sipeopon jala sipangkeonta manguduti angka parngoluonta. Saurdot tusi do poda pangajarion na bisuk na pinasahat ni Raja Salomo di bagasan turpuk on. Diajari do asa marsiajar ganup nasa jolma tu angka na adong di humaliangna. Jala di bagasan turpuk on diajari do asa marsiajar tu porhis. Boasa diajari Raja Salomo asa marsiajar tu porhis? Damang dainang, udut tusi taida ma songon ojahan di jamita on manang ojahan di tongatonga ni minggunta di bagasan minggu on, na mandok mangula di adopan ni Debata. Boha do tutu parniulaan ni porhis i? I ma na ingkon siidaonta marhitehite turpuk on. Na parjolo sahali damang dainang, diulahon porhis i do ganup nasa ulaonna dohot denggan, manang diulahon di bagasan roha na marsitutu, manang sian saluhutna rohana diulahon ganup nasa ulaonna. Molo taparrohahon porhis i, ndang ala na di jolo ni ratuna, manang rajana, manang tuanna ibana mangula ulaonna. Alai molo nunga i ulaonna diulahon ma dohot denggan. Ala marragam do ganup nasa angka ulaon ni porngis tutu. Jala hombar tu ganup nasa ulaonna i, diulahon ganup nasa porngis i do ulaonna dohot denggan. Jala di bagasan kesadaran, sian saluhutna nasa rohana mangula angka ulaonna. Laos songon i ma dipangido ganup nasa na porsea, manang jolma, asa mangula ulaonna, ndada tutu marnida ala disi uluanna, manang partogina, ala disi pimpinanna, isarana di perusahaan. Molo sahalak karyawan ibana, ala disi pimpinan ni perusahaan i baru mangula ulaonna dohot denggan. Alai molo holip sian uluanna, boi do gabe holip nang angka ulaonna. Alani damang dainang, ingkon ganup do na porsea i mangula angka ulaonna dohot denggan. Molo tung pe ndang taida Debata, Alai Debata manongtong do di adopanta. Alai Debata manongtong do marnida hita. Alani manang na holi pe hita sian uluanta, manongtong do hita mangula angka ulaonta dohot denggan, ala Debata do na gabe uluan na tumimbul, na tongtong mamparateatehon hita, manang na so holi hita sian adopanna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Alani dipangidohon asa sian saluhut na rohanta ma mangula angka ulaonta. Ulaon siapari diulahon ma dohot denggan. Ulaon ni partondion diulahon ma dohot denggan. Unang ala paima dipangido parhalado asa martangiang, baru martangiang. Manang holan di tingki na ro pangula ni huria tu bagasna baru dipatupa martangiang. Ingkon sian saluhut na roha ma na martangiang i, manang mangula angka ulaon haporseaon. Manang songon i di na laho tu parmingguan. Umbahen na ro do parhalado tu bagasna baru ibana ro tu parmingguan, manang patupa parmingguan. Damang dainang, ndang jumolo disosoi hita asa mangula ulaonta dohot denggan. Ala di adopan ni Debata do hita ganup nasa angka na mangolu di atas ni tano on. Jala ingkon manongtong do hita mangula angka ulaonta dohot denggan. Ala ndang adong na holip sian adopan ni Jahowa Debata. Na paduahon damang dohot dainang. Sai dipadiri do bohalna di partaonan logo ni ari. Marsingkat sori do tutu ganup nasa angka na masa di bagasan parngoluonta. Adong na mandok songon roda ni padati, sipata di ginjang, sipata di toru. Manang songon cuaca, sipata logo ni ari, sipata ro udan. Manang songon di bangso na asing, sipata adong musim dingin, sipata adong musim gugur, manang musim semi. Songon i nang di parngoluonta pe adong do tingki di na laho marsuan, adong muse do tingki di na laho manggotil. Laos marguru tu porhisi hita. Taida ma boha do porhisi tutu. Manongtong do diulahon ulaonna di ganup nasa tingkina be, jala hombar tu ganup nasa ulaonna. Sai dipapungu do ganup nasa angka sipanganon tu asarna. Laos dipapungu i di masa gotilonna. Jala di tingki masa angka ari udan, disi ma nasida di na laho mamparsaulihon ganup nasa angka naung pinapunguna i di asarna manang angka sipanganon i. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Molo sian penelitianna, olo do tutu martahan ganup nasa angka sipanganon na pinapungu ni porhisi sahat tu sataon, manang na martaon-taon. Artina marhite i na marsiajar do hita tu porhisi, ringkot do mamingkirhon ari sogot. Ndada holan ari sadari on. Jala adong do di tonga-tonga ni bangsonta on, khususna di halak Bengkulu, na mandok istilah bere secupak ikan sejrek madar kudai. Na marlapatan ma i boras saliter dohot dengke saingkat. Dung i mangulon ma, marsonang-sonang ma. Damang dainang, ndang na so ringkot di na laho mangulon dohot marsonang-sonang. Alai ingkon taulahon do ganup nasa ulaonta dohot denggan di bagasan tingkina. Dung i pe boi hita di bagasan na mangulon, di bagasan na marsonang-sonang, di bagasan tingkina muse. Alani tung mansai ringkot do hita tutu marsiajar songon dia do parngoluon na denggan, songon dia do mangeahi ari marsogot dohot denggan. Tutu diparbaga rohanta do, asa dumengganan ari marsogot sian ari sadari on. Antong damang dohot dainang, taparade ari marsogot, berarti ingkon jumolo do ari sadari on. Taula ma ulaonta di bagasan sadari on. Laos taula ma muse ulaonta di ari marsogot. Taula ulaonta di bagasan sadari on, na mangkorhon do i tu parngoluonta nang tu angka ulaonta tu ari marsogot. Songon halak na marsiajar, jumolo do ibana mamparsiajari angka primeri manang dasar-dasarna. Dung i lam nangkok ma muse, lam nangkok ma muse, lam nangkok ma muse. Songon i ma ganup nasa parngoluon. Songon parbinotoan i, songon bisuk i sandiri. Songon i ma ganup nasa parngoluonta pe ingkon di bagasan pangantusion bisuk na sian Debata, na marsiajar hita tu ganup nasa angka na di humaliangta, marsiajar taringot tu angka parngoluon, manang marsiajar tentang hidup. Na parpudi damang dohot dainang, mangolu jala mangula do hita di adopan ni Debata. Luhutna do hita tutu, ndang adong na holip sian adopan ni Debata. Patar do luhutna parngoluonta di adopanna. Antong manang dia pe na taula, manang dia pe di na laho patupaonta di bagasan parngoluonta, taula ma dohot denggan, jala hombar tu ganup nasa lomo ni roha ni Tuhan. Manang ulaonta siap ari, manang ulaon partondion pe, taula ma i hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Tau hasangapon ma Ibana, ala ganup nasa parngoluonta na mangulahon ganup nasa angka ulaon lomo ni rohana do. Antong manang dia pe na taula di bagasan parngoluonta, taula ma ganup nasa na hombar tu lomo ni roha ni Debata. Taula ulaonta huhut pasangaphon Jahowa Debata. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata, parasi roha na sumurung jala pardenggan basa, na mangalehon ngolu di hami Tuhan, sipangkeonnami di na laho mangula ganup nasa ulaonnami, na pinasahatMu di ganup nasa hami marsadasada. Sai Ho ma ale Jahowa Debata, di na laho margogoihon hami mangulahon saluhutna i, hombar tu tingki na binoholMu, asa tarbahen hami luhutna tutu Tuhan, na mangula di adopanMu do hami, nda na holip sian Ho. Antong ganup nasa angka ulaon na diula hami pe, ganup ma i gabe ulaon na denggan, tau hasangapon di goarMu. Sahat saluhutna ngolunami tu Ho ale Jahowa Debata, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Amen.